Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam madani, salam rahmah. Salam dari Borneo, Sabah, Malaysia. So, penggambaran hari ini ialah simple sahaja, tetapi dia sangat penting. Dia umpama kalau dalam badan manusia, dia saraf tunjang. Ya. Jadi sebelum apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang menarik perbahasan kali ini ialah dia simple, nampak mudah, tapi efeknya sangat besar sekiranya kita tersalah marking. So perbahasan kita ialah di manakah timing mark ataupun timing mark belting untuk enjin 4D56U. 4D56 pun lebih kurang samalah. U atau T lebih kurang sama saja. Dia punya block dan head. Cuma bezanya adalah sistem injektornya saja. Satu common rail, satu guna road triple pump. So tak kisah. Timing bell mungkin hampir sama saya pernah buka. Yang saya buka sekarang ini yang dalam depan mata kita ini. Yaitu engine 4D56U Pajero atau Triton. Ya, Triton pakailah. Jadi so sebelum kita membahas lebih lanjut di manakah marking 4D56U, apakah langkah pertama sekali kita kena buat? Yang pertama sekali ialah apa itu timing bell? Timing ialah pemasaan, bell ialah belting. Bell itu ialah tali sawat lah, lebih kurang begitu. Cuma dia timing bell ni lebih high quality banding dengan belting biasa. So dia adalah pemasaan bila perlu piston naik top dead center dengan bottom center bila piston di bawah dan bila piston di atas. So untuk kereta 4D56 ni dia menggunakan timing bell lah. Kalau 4JK1 dia menggunakan timing chain dan timing gear. Dan untuk kereta 4D56 ni dia taklah susah mana pun, dia masing-masing ada marking. Cuma langkah-langkah untuk kita langkah untuk kita memasang timing bell itu penting. Timing bell kalau kita tidak pasang dengan cermat, dia lari satu gigi, dia hidup tapi sukar untuk dihidupkan terutama pada waktu pagi. Salah satu simptom dia lari lah. Ya. Jadi sekarang kita buat perbahasan tentang timing bell saja untuk 4D56. Ada dua, yaitu satu timing bell untuk belting pemasaan bahagian camshaft atas dan juga crankshaft bawah. Dan satu lagi crankshaft, ada timing bell yang kedua yang disebut sebagai balancing shaft timing bell, yaitu yang kecil dan pendek ini dia bersambung di dalam juga. So untuk 4D56 ni dia gunakan dua bell. Satu bell yang pendek ni disebut sebagai balancing shaft belting. Ini namanya, yang ini balancing shaft. Balancing shaft ni adalah untuk mengurangkan daya gegar enjin diesel. Sebab enjin diesel ni dia punya vibration kuat. Jadi engineer meletakkan itu shaft tu, sejenis shaft yang panjang, tetapi dia boleh menjadi balancing kepada sistem enjin tu untuk mengurangkan vibration, seterusnya tidak merosakkan tumbuhan tingginya terlalu cepat. Sebab bila vibrate terlalu banyak, gegaran itu yang menyebabkan kita tidak selesa. Satu, yang kedua mounting enjin cepat haus. So balancing shaft yang ini dikatakan balancing shaft satu, sebelah kanan saya ini atas, yang satu lagi balancing shaft sebelah kiri. Ini bawah, kiri, dan atas sikit adalah kanan. Dua-dua ada balancing shaft, dipusing oleh crankshaft juga. So dia punya marking adalah, kalau perhatikan sini, marking dia adalah titik yang parit ni, nampak ni. Teman-teman boleh nampak tangan saya ni? Ini parit dia ni. Ini parit dia lurus dengan segitiga yang ini. Yang inilah. Ini parit ni lurus. Macam inilah. Balancing shaft dia lurus. Kameramen boleh kasih fokus dia lurus ke tidak? Mesti lurus juga ambil kamera lah. Dia punya parit ngam di sini. Okey. Dan itu untuk balancing shaft punya timing mark. Dan yang sebelah kiri bawah ni dia sama dengan gigi pucuk ni, dia lurus dengan parit ni. Nampak ni? Dia lurus di sini. Timing mark dia, ini balancing shaft. Dan juga balancing shaft bahagian atas untuk belting dia saja. Ini parit ni dia lurus ini dengan gigi segitiga ni. Dia ngam-ngam di pucuk ni dia lurus dengan parit ni lah. Dia ada satu gigi di sini boleh tembak lurus. So bila sudah tembak lurus, kita akan ketatkan menggunakan tensioner bearing dia di dalam. Coba kameramen dari sini. Ini bearing dia untuk balancing shaft. Kita luruskan dia. Dan penting juga balancing shaft ni kena ikut marking kerana apa?
tiada gunanya kita pasang balancing sub tapi tidak memberi vibration yang smooth. Kadang-kadang vibration ini kuat sangat sebab rupanya bukan sebab time balancing sub tu tidak betul, rupanya marking tidak betul. Cuma efeknya tidaklah sampai rosak engine. Cuma dia punya vibration tu agak kuat walaupun balancing sub ada tapi marking lari tetap dia bergegar. Oke, part 2 ialah timing bell utama. The main timing bell adalah yang ini, yang panjang nih. So kalau kita tengok yang first kali kita nak masukkan timing bell, kita tengok perhatikan gigi di sini sebab dia ada sudah lock. So gigi yang ini dia lurus dengan titik yang ini. Oke, ini lurus dengan titik yang sini. Oke, itu cara kita menentukan timing bell. Satu ikut timing mark, ini satu crankshaft, satu crankshaft. Yang kedua untuk camshaft, yang ini titik dia di atas, nih, nih lurus, ini parit nih lurus dengan titik di sini. Ini dikena lurus. Oke, lepas tu cara pemasangan dia yang paling penting adalah sebelum pasang, sebab yang menjadi risiko pemasangan yang ini, yang paling penting dulu sebelum kita pasang ini ialah pastikan ini idler gear, camshaft sensor intake, dia ada lagi pasang nut 10 dan jangan lupa buka ini pandai lari nih. Jadi sebelum kita buka kena lock dulu pakai nut 10 dan setelah siap ikut marking dia dengan exhaust punya sprocket. Ini dia punya titik di bawah nih, nampak nih? Ini titik dia, gigi nih bertemu dengan titik di sini. Kameramen boleh nampak? Yang gigi yang ini titik nih. Yang ini kan titik nih. Nampak? Sekejap. Mana sudah dia? Ini nih. Ini gigi dia lurus dengan titik yang di sini. Nah, ini berkarat sedikit nih, lama sangat dia nih. Gigi nih, ini nih. Gitu. Ini gigi lurus dengan gigi sprocket sini lah, ada titik nih bertemu dengan gigi titik di tengah nih. Male dengan female lah. Ini lelaki yang tajam nih, yang perempuan yang di tengah titik nih. Dia ada dua-dua titik sini. Oke, dia lurus. Setelah dia lurus barulah kita boleh buat marking timing bell yang pertama. Dan sebelum kita, kalau kita satu orang lah, kalau kita dua orang boleh tahan nih, sebab yang selalu bergerak-gerak adalah pil pump nih. Pil pump nih kalau kita dia lembut nih. Bila dia sekarang dia keras lah sebab dia sudah bersatu. Sekarang ini bila kita tengok marking sudah ngam. Oke, kita tengok marking sudah ngam. Oke, ini marking dia. Kita tidak boleh lari. Dan masalah sekarang ini selalu timing bell nih untuk kereta jenis Podi 56 nih selalu lari-lari, kita adjust macam mana pun, bawah sudah ngam, sini sudah ngam, sini pandai lari. Jadi caranya macam mana kalau kita satu orang, ya kita menggunakan kapit G nih, tahan dia pakai ini. Setelah kita kasih ngam tepat, ya kita kasih ngam tepat begini, kita tahan dia pakai kapit G. Coba contoh. Ini kita sudah pasang dan kita mau kasih contoh saja timing mark. Dan juga untuk kereta mana-mana diesel lah, selalu lari dia punya timing mark. Kalau kita satu orang, kalau kita dua orang kita boleh tahan bantu kawan kita untuk dia pusing nih bel. Tapi kalau kita satu orang menggunakan kapit G, kasih tahan saja, bila sudah lurus kasih lock saja dia. Kita carilah tempat yang selamat sini, jangan merusakkan elektronik dia lah. Kita tahan, bikin kapit G gitu, tahan supaya bila kita tarik ini belting daripada kanan ke kiri, dia macam tawaf lah kalau kita pergi Mekah kan, ke kiri, ikut lawan jam. Dari sini ketat, masuk, ini sudah lock. Jadi bila kita tertarik ini, dia tidak boleh gerak-gerak nih. Pasal ini barang sangat lembut, bila dia gerak-gerak, susahlah kereta dihidupkan kalau lari satu gigi. Jadi caranya kalau kita satu orang, gunakan kapit G ini untuk tahan. Ataupun ada teknik lain boleh komen di bawah nanti. Mana tahu ada kamu punya teknik lebih baik daripada saya, boleh komen. Jangan kondem saya blok. Oke, yang penting sekarang ini komen yang membina lah. Jadi kita punya cara, kita lock ini supaya walaupun kita satu orang, kita tidak perlu tenaga dua orang, kita just lock yang ini, pil pump punya puli. Sebab pil pump punya puli gerak sedikit pun dia goyang. Jadi bila dia goyang ini, dia lari ke sini, lari sudah. Jadi kita tahan dia pakai ini. Kita kasih kuat pakai ini, kita tahan. Kasih kuat sedikit. Jadi baru kita masukkan belting sini. Jadi lepas itu paling penting adalah marking di sini. Nih, titik. Saya ulang lagi. Camshaft adalah markingnya daripada titik nih yang melekuk nih dengan ini. Kena lurus di sini. Nih, ada lekuk nih. Oke, lepas itu crankshaft bawah, marking daripada segitiga yang ini. Dia lurus nih. Ini titik nih. Lurus dengan sini. Nampak nih? Lurus daripada atas nih. Itu di titik bulat tuh. Ini titik bulat nih. Titik bulat nih, gigi nih lurus. Dia ada satu gigi lurus dengan titik nih. Itu satu. Dan yang di luar ini ikut saja sebab dia ada satu pin beras sudah di sini. Pin lock dia tidak akan lari lah. Jadi kalau sudah ngam di sini, di dalam sudah ngam, barulah kita masukkan belting. Masukkan belting, lock dulu yang ini, lepas itu pusing ke arah bertentangan, itu arah lawan jam. Dan ini kita buka dulu ataupun kita longgarkan. Dan ini jangan lupa bila kita tekan ini, kita lock dulu. Kita lock masuk di sini.
Masuk sini, lock dia. Macam inilah. Kita lock. Kalau kita punya terlepas lah, kita lupa lock masa buka hari itu, kita gunakan kapit G ini untuk tekan ini. Ataupun kita gunakan jack sana tu lah, jack tu. Minta maaf lah workshop ada anu sikit. Maklumlah workshop kan. Okey, jadi itu sajalah untuk kita kongsi. Yang penting sekarang ialah pastikan sebelum kita memasang timing belt, pastikan timing pulley ini ngam semuanya. Titik, bawah, ini ngam. Okey. Pil pump paling penting ngam. Okey. Dan juga pulley atas ngam. Okey, yang ini bearing jangan terbalik sebab baru-baru ini ada satu case Triton di belakang kereta ni, dia ini Pajero punya enjin ya. Triton kesilapan kecil saja. Ini bearing terbalik dia pasang, yang ini ke dalam. Jadi ini belting terlepas daripada landasan, putus ini belting. Sebab terbalik ini bearing. Bearing yang ada lekuk ni di luar. Dah tahulah mungkin dia kesilapan kesian, dia biasa juga bohol. Dipahamkan workshop tu bukan juga baru kemarin buka, tapi mungkin itulah namanya manusia pandai silap. Ini sekadar ingatan untuk diri saya, pastikan bearing ini, dua permanent bearing ini jangan terbalik. Kita ada jumpa yang itu sampai putus timing belt dan bengkok head semua, bengkok dia punya valve sebab terbalik terlepas ni landasan. Mungkin ada orang kata jarang berlaku, tapi tak mustahil berlaku, jadi sekadar ingatan untuk diri sendirilah. Ini bearing jangan terbalik, ini yang ada curve ni mesti di luar. Ini di dalam ni. Yang ada bulatan ni di luar dan nut di sini. Jangan yang ini di pinggir dalam, terbalik. Masuk juga nih, kokas terbalik punya masuk, cuma dia miring lah. Pasal bukan landasannya betul. Dan yang bearing terakhir adalah tensioner. Ini nama disebut sebagai tensioner bearing. Yang ini dua nih permanent bearing. So, itu saja perkongsian pada hari ini. Jadi kita, setelah kita ngam sudah timing belt, okay, kita akan pusing. Ini engine, satu round. Kita akan pusing satu round, betul ke tiada sangkut. Jadi kita akan minta satu orang pemain, kita buka ini kapit G dulu. Oke, kita buka kapit G, kita akan pusing. Betul ke tidak sangkut selepas timing inian. Jadi sebelum pusing, kameramen sini, buka yang ini. Ini buka, jangan lupa buka nut dia. Kalau kau pusing dia sangkut, dia pecah, dia kasih rosak barang nih. Oke, ini buka dia. Ini namanya idler intake, camshaft intake punya. Camshaft punya intake. Ini exhaust. Oke, kita buka dan kita akan pusing. Oke, kita tengok satu orang pemain. Kalau dia tidak sangkut, alhamdulillah tiada benda yang kita perlu inilah. Jadi kita akan tengok pusing berapa round untuk memastikan. Walaupun kita yakin marking sudah ngam, tapi tidak salah juga kan kita pusing dia. Oke, pusing satu round tengok pemain tu buat. Pusing satu round. Pastikan dia ada tenaga lah. Jangan lembut betul, jangan keras betul, jangan sangkut. Oke, kameramen tengok sini. Bukan tengok sini, tengok gigi sini. Ini dekat sikit. Tengok dia pusing. Oke, kasih anu sikitnya, nampak jauh sikit. Kasih jauh sikit. Oke, dia pusing right. Coba, oke, nampak? Ini pusingan pertama Zul. Oke. Nanti kita akan belajar pula. Tuh, betul-betul center sudah. Jadi kita pusing satu round lagi. Kita pusing satu round. Oke. Jadi kalau kita sudah pusing satu round, balik sudah ini round pergi asal. Maknanya insyaallah marking tiada sudah larilah. Dia kembali pada asal. Gitu. Kita tengok betul ke tidak? Kita mesti kembali ke jalan yang benar. Begitulah lebih kurang. Oke. Jadi tiada sudah. Oke, balik sudah pergi asal Nih. Oke, balik pergi asal. Oke. Kita tengok balik, sudah kita pusing. Jadi kita sudah pusing semua. Jadi kita akan pusing lagi satu kali untuk memastikan. Kita akan buat kamera penggambaran dari sini pula. Kameramen coba di atas pula. Oke, satu orang pusing. Oke, ketika pusingan yang kedua, beginilah jadinya. Pause. Oke, pusing. Satu. Oke. Dia mesti bila kita pusing dia ada bunyi pop. Gitu sedap didengar bunyinya. Dan jangan terbalik di mana ada tanduk itulah camshaft sebab ini kalau terbalik pun dua-dua masuk. Oke. Satu round sudah Zul? Satu round. Oke, jadi itu saja perkongsian pada hari ini sekadar prosedur ataupun SOP dalam pemasangan bel. Timing bel ini umpama sarap tunjang kita. Kalau putus sarap tunjang di belakang kita ini, kita akan lumpuh. Walaupun orangnya itu handsome, walaupun pulinya cantik, injinnya bersih, tidak ada guna kalau putus timing bel. Jadi timing bel mesti pasang mengikut marking yang betul. Dan pastikan, idler ini selalu kita terlupa nih, pastikan sebelum buka apa-apa mesti mau di lock. Mau di lock nih.
Nah, ini pastikan idler di lock nih ya. Nah, kenapa nih untuk lebih senyap lain jin tuh. Ah, sebab kalau kita tidak mak dia lebih bising. Hidup juga tapi bising. Sebabkan idler dia itu tidak ikut making. Oke, itu saja sekadar ini perkongsian. Insyaallah sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share. Oke, berapa menit sudah kameramen? 15 menit. Oke, terima kasih banyak. Sekiranya video ini mungkin ada cara lebih baik daripada pemasangan saya, boleh komen di ruangan komen. Mungkin juga Anda pengguna Podi 56. Bolehlah kasih komen-komen sedikit di bawah tuh. Mungkin cara saya agak kuno barangkali. Mungkin cara Anda yang ada lebih spesialis. Ataupun mungkin Anda menggunakan cara yang bilang orang tidak perlu pusing-pusing, main tengok saja boleh siap. Contoh. Itu kita tidak tahu. Masing-masing ada skill. Tetapi apapun skill kamu, marking titik tidak boleh lari. Itu sahaja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini bagus, jangan lupa kasih share sama orang. Kasih subscribe dia. Ataupun boleh juga komen-komen. Mana tahu Anda pernah mengalami masalah putus timing bell kah? Mungkin juga Anda pernah mengalami masalah bunyi-bunyian, walaupun sudah overhaul, boleh juga mungkin ada kaitan dengan idle gear itu tadi sendiri. Jadi itu saja perkongsian. InsyaAllah oke. Assalamualaikum. Thank you.